Muy buenas, gente, ¿qué tal? Aquí estamos con un invitado, Tatsuro-san. Konnichiwa. Konnichiwa. Tatsuro es un señor que tiene una sidrería en Tokio. Es el señor al que estuve traduciendo durante estos 2 días aquí un poquito para enseñarle cómo escanciamos aquí la sidra en Asturias. Estuvo aprendiendo un montón de cosas y todas esas técnicas las va a llevar a Japón, a su bar. Así que bueno, luego os pasaré la dirección para que os paséis por su restaurante y ya sabéis, le decís que vais de parte de Ji-chan. Así que bueno, vamos a empezar con la entrevista, a ver qué le parece su visita aquí en España. Tatsuro, はい。今日じゃなくて、今回は初めてでしょ？初めてアストゥリアスに来ました。スペインも。はい、スペインも初めてです。アストゥリアスのことは何と思う？アストゥリアスはなんだろうな、とても緑が綺麗で、はい、で空気が美味しくて、シルドラ美味しくて、あとは人々がとても優しかったです。そうですね。はい、本当に。緑はちょっと日本のイメージだ、ね。日本のちょっとカントリーサイドの、そうね、はい、イメージに少し似て、まあ僕のこうふるさとカントリーが、群馬プレフェクチャー、群馬県です。ちょっと似てるこう、そうですね、緑とちょっと雨と、ちょっと空気が似てると思いました。僕は和歌山に行った時もその感じ、そうその感じした。ちょっと似てるですよね。とても空気が美味しかった。はい。もうこう港もとても綺麗だった。あ、そうか、基本の港。そうペラーヨのそうなんですよ。はい。じゃあ OK。はい。アストリアスについて一番好きなものは何だった？俺はもちろんシドラ。絶対シドラ。はい。そのために来ました。シドラ。でも来てよかった。やっぱ。シドラ美味しかった。達郎のバールはシドレリアですね。何か教えてください。シドレリアの話。そうですね。僕のバーはバー&シドレリアエクリプスという名前です。エクリプスです。で、ウイスキーとシードルをメインで扱ってます。ウイスキーは、400種類。で、シードルは、世界のシードル、フランス、スペイン、イギリス、あとは、ジャパンとか、それこそ他にもこうイタリアとかドイツとか、世界のシードルを扱っている。わかりました。人々は例えば、アストリアスの感じのシードラあったら、行きたかったら、日本人はスカンシアールできるかな？今できる人あんまりいないけど練習します。頑張らなきゃね。トレーニングします。そうですね。Cuando vayáis a su bar, a ver si les podéis encontrar ahí escanciando a tope. チャンピオンに教わったから。そうですね。Conoció al campeón de escanciado de sidra aquí en Asturias. Y bueno, estuvo tomando unas lecciones. 練習しなきゃね。ここに勉強してるけど、今から練習しなきゃ。頑張ります。OK。食べ物について何が好き？カブラレス。カブラレス。あと、なんだ、プルピン。アマリスカ。プルピンアマリスカ。美味しかった。あとハモン。さすが。あと、なんだっけな。あれか。カチョポ。
cachopo. Cachopo con patatas. Cachopo con Cachopo patas. con patatas. そうですね。あとそのファバダ。あ、そっか、ファファバワダダ一番大事な。ファバダ。そうそう、ファバダ。そうだね。ウェンプロベッチョ。ウェンプロベッチョ。はい。その食べ物は、はい。日本にもっと行きたいね。うん、日本でもちょっとチャレンジしてみたいです。レストランじゃなくて、今はバルとシデレリアけど、食べ物売ってる。食べ物も売ってます。そうだから、その料理はもっと行きたいね。もっと勉強して、ちょっとこうリアルにこう再現したいですね。頑張ってください。はい。じゃあ皆さんありがとうございます。ありがとうございます。はい、東京に行ったら、シデレリアエクリプセ来てください。ぜひ来てください。ありがとうございます。はい。またのビデオ。バイバイ。バイバイ。